Республикӑри предприятисем хӑйсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатас тесе инвестици проекчӗсемпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Электроаппарат завочӗ, сӑмахран, карапсем валли ҫӗнӗ йышши хатӗрсем калӑплама тытӑннӑ. Электроавтоматпа ИЗВА пӗрлешӳсем хӑйсен цехӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Паян кун тӗлне 70 ытла ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Кун пирки правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 250 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ те ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата хушӑнмалла, 400 ытла пулмалла. Тӗнчери ҫивӗч лару-тӑру чылай ҫӗршыва йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерчӗ. Телее, Чӑваш Енри экономикӑна вӑл хавшатайман. Республикӑри предприятисем кӑҫал та хӑйсен продукцине чикӗ леш енне самаях ӑсатнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 300 миллион долларпа танлашнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшас енӗпе те пирӗн тӑрӑхра тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Хушма тӗреве 6000 ытла предприяти тивӗҫнӗ. Производствӑна ҫӗнетекен тата куравсене хутшӑнакансен тӑкакӗсене патшалӑх хӑй ҫине илни те чылай йывӑрлӑха татса пама май парать. Ҫакна кӑтартусем лайӑхланни те ҫирӗплетет. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес юлашки вӑхӑтра вӑй илсех пырать. Пӗрремӗш ҫур ҫулта усламҫӑсем хыснана 6 миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Пурӗ вара ҫакнашкал предприятисенчен кӑҫал пӗлтӗрхинчен 10% ытларах налук пухма палӑртаҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫуртсене тӑвас енӗпе те кӑтартусем япӑх мар. Хальлӗхе 215 000 тӑваткал метр лаптӑк ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, тӑлӑх ачасене, ҫамрӑк ҫемьесене, сусӑрсене пулӑшмалли программӑсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама кӑҫал 117 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ларура республика хысни кӑҫал мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Утӑ уйӑхӗ тӗлне Чӑваш Ен бюджетне пӗлтӗрхинчен 8% нумайрах, пурӗ 22 миллиард та 701 миллион тенкӗ тупӑш кӗнӗ. Пысӑк пайӗ налуксемпе ҫыхӑннисем. Бюджет тӑкакӗ 18 миллиард та 697 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Социаллӑ политикӑна вӑйлантарма 6 миллиард тенкӗ ытла укҫа янӑ. Вӗрентӗве аталантарма та ҫавӑн чухлех. Сывлӑх сыхлавӗ валли вара 1 миллиард ытларах уйӑрнӑ. Патшалӑх парӑмне чакарас тӗлӗшпе уйрӑмах пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫавна май вӑл халӗ 8 миллиарда яхӑн тенкӗпе танлашнӑ.